Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, salam sehat, salam sejahtera, salam bahagia untuk kita semua. Semoga kita masih diberikan kesehatan, kelancaran. Amin ya rabbal alamin. Di kesempatan video kali ini saya akan membahas perawatan ayam pilek atau ngorok, bisa dibilang ayam flu. Untuk mengobati itu sangatlah mudah jika kita rutin memberi pengobatannya. Yang pertama, ini tidak saya contohkan soalnya ini sebagian sore tadi sudah saya obati. Ini sekedar contoh atau sekedar pengalaman, biar semoga kalian pada paham dengan penjelasan saya. Yang pertama, kita siapkan air hangat sekitar 1 liter. Itu dikasih air persan jeruk nipis dan air atau garam. Jadi siapkan air hangat, garam, dan jeruk nipis. Dan satu lagi itu komik. Cara pakainya gini, kita siapkan 1 liter air dan sekitaran 3 butir jeruk nipis. Itu kita peras, lalu dikasih garam, kira-kira itu sekitaran 2 sendok atau 1 sendok setengah. Itu nanti setelah itu kita aduk sampai merata air garam jeruk nipis di air hangat tadi. Itu nanti terus di spet, taruh kayak suntikan itu sepenuhnya tempat pakan. Lalu habis itu ayam di kebawahkan. Gimana ya contohnya ya, seperti sebentar ambil satu dulu, kayak begini. Ayam di beginikan. Nah, nanti kayak gini loh, ada air keluar, nanti biar sampai habis tuh digitukan. Nanti setelah itu dikasih lagi, nanti dikebawain lagi sampai air yang dimasukkan ke paruh ayam keluar lagi gitu. Itu 1 hari 2 kali, besok keesokan hari sama sore. Itu rutin, insya Allah jika tidak terlalu parah itu 3 hari atau 2 hari itu sudah agak mendingan, ada perubahannya. Dan ini ayam sedang masa-masa pengobatan. Dan untuk ketebalan tubuh tetap dikasih herbal biar ayam ketebalan tubuhnya ada. Oke, mungkin itu bisa membantu untuk teman-teman kandang yang sedang kesusahan. Yaitu tadi pertama itu air hangat sekitaran 1 liter, lalu dikasih perasan air jeruk nipis itu sekitaran 3 atau 4, itu terserah, dan dikasih garam sekitaran 2 atau 1 sendok setengah. Disepet, dimasukkan ke mulut ayam sampai paruhnya penuh, lalu dikebawain ayamnya, kepalanya, biar airnya netes kembali keluar. Itu tadi. Dan jangan lupa usahakan ketika mengasih itu kondisi ayam ada terisi makanan, ya tidak terlalu penuh. Intinya ayam
sudah makan gitu. Oke, sekian dulu, kurang dan lebihnya mohon maaf. Jika ada tutur kata, jika ada kekurangan mohon dibantu dengan melinkan komentar. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.